Gretta e il Guido pronto per lo start. Pronto. Prova Crystalline. Andiamo. In rossa. Vai. Su, Nick. Sei?